türümüzü tanıyalım. Amacımız burada başlangıç noktasından başlayarak İtecik Lalesi'ne ulaşmak. Bu bir takım oyunudur. İki takımla oynanıyor. İlk İtecik Lalesi'ne ulaşan oyunu kazanıyor. Resim olmayan boş yerlerde bilgi kartlarından çekiyoruz. Bunları anlatıyoruz. Kalem resmi olan yerlerde kalem kartından çekerek arkadaşlarımıza çizip anlatmaya çalışıyoruz. Yıldız resmi olan yerlerde ise şans kartından çekerek arkadaşlarımıza burada yazan farklı kartımız bulunuyor. Birincisi bilgi kartı. Bilgi kartımızda türümüzün resmi var ve altında onunla ilgili bilgiler var. Bunları kullanarak arkadaşlarımıza anlatmaya çalışıyoruz. İkincisi kalem kartı. Kalem kartımızda türümüzün resmi ve ismi yazıyor. Bunu arkadaşlarımıza tahtaya çizerek anlatmaya çalışıyoruz. Ve 3 farklı şans kartı var. 3 farklı kart. Birisinde türümüzün ismi yazıyor ve taklidini yapmaya çalışıyoruz. İkincisi 2 tane kalem kartı çek. 2 farklı kalem kartı çekiyoruz. Bunda da bilgi kartı çek. Bilgi kartımızdan çekiyoruz. Doğru cevap ise 2 kare ilerliyoruz. Yanlış cevap ise 2 kare geri gidiyoruz. Okullarından hepinize merhaba. Bugün soğuk ve karlı bir kış günü. Ama biz sıcacık sevgilerimizi Finlandiya'ya iletiyoruz.